L'histoire du vin corse commence en 546 avant Jésus-Christ, à Phocée, une cité grecque d'Asie mineure qui subit alors l'assaut des Perses venus d'Iran. Forcés de fuir, des habitants se réfugient dans les colonies autour de la Méditerranée, comme Marseille et surtout Aléria. Dans leur bagage, les Phocéens emportent des pieds de vigne qui trouvèrent sur l'île une terre fertile. Ainsi, quand Rome prend ensuite possession de la Corse, la vigne ne cesse de s'implanter dans de nombreuses cités littorales. Naissent alors des crus qui sont encore renommés, comme ceux de Figari ou de Patrimonio. D'ailleurs, en -35, le poète Virgile vante la couleur rubis du vin de Balagne qu'il trouve agréable au palais. Au VIe siècle, après la chute de l'Empire romain, plusieurs vagues d'invasion ravagent l'île et la culture de la vigne est négligée. Mais quand le pape confie l'administration de la Corse à Pise, en 1078, la production de vin est remise à l'honneur. Il faut dire qu'il est très apprécié à table ou comme vin de messe. Vinrent ensuite la République de Gênes, puis la cession de la Corse à la France en 1768 par le traité de Versailles. Renommé, le vin corse plaît toujours autant. Mais à partir de 1850, les épidémies d'oïdium et de phylloxéra, puis les effets de la guerre, sont dévastateurs. Le vignoble passe de 30 000 hectares en 1873 à 8 500 en 1950. C'est alors qu'une viticulture intensive de piètre qualité se développe, dégradant l'image du vin corse jusqu'à la crise de 1974. Une nouvelle vague de vignerons inverse alors la tendance et relance une culture plus saine. Peu à peu, la qualité des vins corses fait oublier la mauvaise réputation et ils reprennent enfin leur place bien légitime parmi les meilleurs crus français.